Ja. Nee, ist immer still. Toro! I will always. Salut zusammen, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Jetzt nach etwa gefühlten 35 Jahren wieder mal. Ich bin wieder mal hier in Zürich mit dem einzigen Slavio Vduki. Jo, salut zusammen. Nein, auf jeden Fall weiss ich gar nicht, was machen. Wir wissen eigentlich beide nicht, was machen. Ich habe die Kamera neu gekauft und ich finde sie jetzt schon scheiße. Ohne Witz, es ist doch eine völlige Scheiß-Kamera, Alter. Wieso habe ich mir die gekauft? Ich verkaufe die, glaube ich, gerade wieder. Schau mal, es fokussiert nicht mal an. Juckt gar keiner, Alter. Jo, salut zusammen. Wir wissen heute noch nicht genau, was uns heute erwarten wird bei unserem Event bei Lautz. Und das Wichtige ist, dass wir immer mit drei Kameras vloggen. Weil die kommen immer. Einfach so. Einfach, Alter. Alter, wir sind die behindertsten Leute. Jo, salut zusammen. Rolling up, I got some dope on my mind. In the zone, I do not know what I'll find. There's nowhere to go and there's nowhere to hide. Just roll up a backward and I will suffice. Came for some action, I'm having a time. Came from the ashes and capitalized. Smoking the zone, I don't talk on the phone. Stick with the package and that was advised. Be watching your tone when you talking the tone. See off of the snow and I'm off of the drone. Ja, was filmst du jetzt? Und erzähl, was du noch machst. Jo! Das ist natürlich eine gute Frage, Stucki. Wir wissen es selber nicht. Wir wissen es nicht. Hier zum Beispiel rechts zu mir eine geile Halle. Kannst du mir zeigen? Hey! Hey, Alter, wo bist jetzt du gesehen? So, meine Damen und Herren, ich stelle mal die heutigen Kandidaten vor. Salut zusammen, mein Name ist Adi Toro. Einerseits haben wir hier den Quark Melexi, alle bekannt, weil er so fett ist, alle sehen ihn. Dann haben wir einerseits hier, oh, man sieht es nicht, können wir bitte ein bisschen gegen das Licht Wow, drehen. ich bin so schwarz. So, genau. Wow. Haben wir eigentlich Tina Umbricht, sie ist die Verliererin aus der Bobbycar Challenge, schon ein kleiner Ausschnitt. 77. Das ist leider falsch. Alles in allem muss ich sagen, ich glaube, ein verdienter Sieg. Das war falsch rum. IEL. Es ist falsch. 21. Falsch. Alles in allem muss ich sagen, ich glaube, ein verdienter Sieg. Falsch. Und dann haben wir hier den Slavio Vduki. Ihr kennt den, macht das wieder alle halb Jahr. Und dann noch als letztes der One and Only Künstler, der Gian Maria Finger. Folgt ihm auf Twitter und auf iMovie. Also ich denke, du hast ein großes Potenzial, das sollte man nutzen und du kriegst meine Stimme auf jeden Fall. Dankeschön. Nee, es war ein Joke, aber... Hey! Let's go! Back! Ich glaube, random geht es gar nicht. Weil wir haben den ganzen Tag ein Event gehabt jetzt hier und wir müssen zuhören, bla bla bla. Ist lustig gewesen. Es kommen wirklich geile Sachen auf euch zu. Ich sage nur Lauts. Oh, und jetzt chillen wir noch ein bisschen in Zürich, machen ein paar Insta-Pics für die Likes, dann wisst ihr, wie es läuft, oder? Ich mach's auch noch ein bisschen, weil ich es gerne mache. Gerne machen? YouTube, Insta. Aha, machst du jetzt gerne Insta, weil ich mach's einfach. Also nein, YouTube mache ich eigentlich eh noch fürs Geld. Excuse me, sir. Yeah, mate. Could you please tell me where the beers are? Ah, the beer, like, it's right here. Can't you see it, mate? Oh, the beer's Like here? the beer's like okay, there. Let me check in my calendar if I can buy it today. Acting. Wieso hat der Graubünden immer ein Bier dabei beim Fliegen? Weiß nicht. Damit der Kalender. Acting. Hey! Okay, das ist ein relativ randomer Vlog. Randomer Vlog, sagt man das? Ja, das hast du schon tausendmal gesagt. Habt ihr schon. Okay, wir sind jetzt hier bei McDonald's, da links haben wir den Turm. Genau, wir machen jetzt hier das Rennen. Einerseits haben wir den Stucki, einer ist der Gian Maria Finger. Und wir haben noch ganz klar hier einen, Stopp, Zeit. Mina Thumbricht. Und sie ist... Mina Thumbricht. Falsch. Und zum Anfang, mach mich erst einmal vier. Ching, Chong, Chong. Okay, Ah, ich bin los. Du fängst an. Okay. Also. Nimm mich drauf. Okay. Fertig. Los! Okay, alle, los, auf geht's! Ey! Hä? Nein! Ah, doch! Ah! Das ist Fußball! Du kannst echt nur wieder. Und stopp! 28,8. Ching, Chong, Chong. Ching, Chong, Chong. Das du! Musik, Musik. Alter, was ist das? Ja. Was ist ein Zeigefinger? Bist du behindert? Ja, so. Du so, Ching Chong Chong! Replay, Replay, Replay. Kann ich das so lange gucken? Okay, schieß Platz. Auf die Plätze, fertig, los! Oh! Du weißt jetzt schon, was los ist. Scheiße! Alle! Ja, der gewinnt logischerweise. Natürlich nicht. Hallo! Hey, das ist jetzt noch ein Job da! Sie ist da! Ja, also ist schon fertig. Ist schon fertig. Verloren! Digga! Stopp! Bist du irgendwie schlecht? 31, 82. Okay. Also, ich Ah, dachte, sie verlieren! Aber ja, alles in allem muss ich sagen, ich glaube, verdienter Sieg. Auf die Plätze, fertig, los! Nein, der kommt jetzt schon raus. That's what she said! Jetzt, da findet's nicht! Er findet's nicht! Er findet uns schon nicht! Nein, ich will! Nein! Ich will! Nein! Ja! Stopp! Can hat gewonnen, Can hat gewonnen. Ja! Alter, das ist so scheiße! Oh! Ganz gut. Okay. Aber ihr, merci. Komm rein, komm rein! Komm da vor! Ja. Ah, das ist Kreis 4. Der Rest. Alle sagen, der Säck ist der Beste, Schweizer Rap ist wie ein Haus. Ich bin der Besitzer, der Rest sind nur Gäste. Keiner, was gegen mich kann aufnehmen. 17, der Rest hätte ich aufgegeben. Möchte gern Rappers, die nur Stress hat. Sorget für Beef, kaufen aber Poulet. Hast langsam satt, wie sich Rappers benehmen. Zieh sie an den Ohren, bis sie endlich stimmen. Filmen den Tatort, spielen dir irgendwas vor, redet hinter Rücken doch vor dir auf, Bro. Ah. Oh! Instagram. Adi Totoro. Was sollten wir dort machen? Folgen, was auch immer, liken, macht einfach alles. Ja, Mann. So sieht es aus, wenn Tina Ulbricht Follows bekommt. Jetzt auch mein Tipp, folgt ihr nicht auf Instagram. Es schadet nicht nur euren Augen, sondern auch Ohren. Du bist geworden! Fick dich! Dann würde ich sagen, nach dem random Video, das leicht verstört ist, enden wir das. Schau auf jeden Fall noch beim Can, beim Stucki, beim Marc und bei der Tina vorbei. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns oder uns beim nächsten Video. Peace.